Athusim kipat pat chun numei chapang khat hi insung bang bing dehduh khat hin aumin ahi. Chua chun ni nga kon hin cement ahung kilhei lut tan ahile chapangnu chu athi tan ahi. Hello loite ho, hiche hi Lenpu Chongloi The Storyteller YouTube channel ahin. Tunia thusim kahin sei ding chu ahile Wall In. Athusim cheh dan chu ahile, Taku ahiloule Mikhu gal khat in mi atha a, building sahna aman chungchang ahi. Ahile thusim chu sei pan taute. Hiche chapangnu hung kitha jou chu kum 15 ahung che tai. Hichea chun numei khat amin Samantha kitinu hi engineering a graduation ajo jeh in kipana party celebration abol pet u chu akimu e. Samantha palen jong hi engineer khat mama ahin, ama hin building alui ho athah kisah ding tengle asuse a pang ji alamkai khat ahi. Achanu in graduation ahin chai tah kilhon chun in khat suse dingin mopohna khat chu ape pai tan ahi. Hichea chu hoitah in agavet ding, bom hoilai lai kam ding ham, iti kisuhset dem tia nagakol chai le, nahin jo le chun nabol hoi le promotion namu ding tin asol tai. Samantha jong hiche building lui asang asang chu bom hoilai lai kikam le pha ding ham ti kholchil ding chun ahung tan ahi. Aumdan chu hiche building lui chu Joseph Malatesta kitipa sahna ahin, ama hin Egypt te style a ana sah dan ahi. Insung ahung lut tan ahile caretaker nu Mary toh chun akimuto tan ahi. Mary chu achapa Jimmy toh hin aumkhom a, hiche in chu avetsui ji lhon ahi. Samantha chun inchung langa kagi ding ahi, kaum ding ati jeh chun Jimmy chun inchung langa chun agathah tan ahi. Jimmy chun inchunga agi ding le kicheh theina dihset a room khat chu Joseph Malatesta insapa gina ahin, alha lang ji e jan tengle tin aseipeh tan ahi. Chea chu tuni geiya hiche room a chu koimacha kilut louva hitia chu kimoh vet ahitai. Nang jong lut hih beh in tin availhah tan ahi. Chea chun Samantha jong chu room sunga chun alut tan, insunga chun take bath abol in akisutheng tan ahi. Chea chun Samantha koma chun Mary chu ahung kit in akihoulim lhon in ahi. Samantha in adong in, tuchan geiya hi hiche lai in a hi koi koi umna lai ham, koi koi chengna lai ham tin asei in ahile, Mary in jong tuchan gei mi le tobang akhosa nalai e, atin ahi. Chuphat in Samantha jong koi koi ong atin ahile, Mary in jong adonbut in, kei le kachapa le pasal ni tobang aum in, keini hi hiche lai in a hi kavetsui lhon in, khat teni chu hitia hi potdoh thei lhon lou jeh a um den lhon ahi, ati tan ahi. Ajing hin Samantha chun in diagram ho chu hoitah in ahin jih doh tan lekha khat a, chule amanchah jouse chu ahin kilah doh in, hiche ni hoilai lai kom a hin bom ho hi kikap le pohkeh in tin, beithen a chim le dam tin, banei chan research ahin bol pan tan ahi. Room lailung tah chu ahin pha tan ahile, abol pet tah chun mengcha khat hin guhthim in hoitah in aven ahi. Ajing in Samantha in jong a in building kisahna koma chun dukan neo khat na chun thil kichan ache tan ahi. In building asuhchim got u chu alungthim jeh chun internet na chun aga khol in ahile, hiche in chungchang chu hiche news kimu dungjui chun Malatesta insapa chun hiche in kisahna dinga chun mihem 16 tobang hi athat in, hiche athi ho tahsa chu cement toh ana den den e tin akisei tan ahi. Ibola hitia chu cement toh mihem chu ahal a building chu asah ham tia le, khonunga huipi gopi hung kitho a, lingpi hung kiho jongle hiche in chu adetna ding, detchan a boilou a umna dinga mihem toh ahal ahi tin akisei in ahi. Chea chu akipatna langa hin vetna u chapangnu jong chu ahing lai changa hi cement toh kihal tha building sahna chu kimang ahitai. Chea chu hiche building design sempa Malatesta jong hi mi 16 athi lah a jong chu ama jong hi jao a, ama jong kihal tha ta chu hiche in hi kisa ahi ti kiti tan ahi. Hiche thu chu ahin simdoh phat chun Samantha jong ati aja in, gangchal a hiche in hi suhlhuh ding ahi tin pan ahin la kit tan ahi. Nikhat bomb a pohkeh sahna ding mun ho amark pet tah chun pasal khat hi gal a pat in ahung in heicha ahin kichoi in, hiche amark nalai tah chu heichan ahin tu in Samantha jong chu atukha dih chet in ahi. Hichepa chun thudang tampi seilouvin gangchal in kipotdoh in, hiche in hi nasuhset theilou hel ding ahi tin ittah in asei in, hiti chu adalha kit tan ahi. Ajing in Samantha chun Jimmy koma chun thil umchan jouse chu asei tan ahi. Hichepa chu koi a ipi bola bang chu a-it ham tin adong tan ahile, Jimmy in jong adonbut in, hungin thil khat navetsah nge tin, in se dehduh khat mun a chun kot chabi chu ahong in alut lhon tan ahi. Insung alut lut u chun uicha chun ahap jeng in ahi. Jimmy chun aseina, hiche lai mun hi Malatesta in design bolpa kivuina chu ahi. Hiche in kisah a chun mi 16 hinkho tah hin cement tah hin kihal tha building kikam ahin. Hiche lah a chun kapa jong ajao ve. Chea chu kei le kanu jong hin kadalhah thei lhon louva, hiche in hi kavetsui lhon ahitai, ati tan ahi. Ahinla hitia lungdong tah hiche in chungchang, mihem ajao dan in kisah a chungchang asei hon laitah chun light ahung thi tan ahi. Chuphat chun amani jong akivaipei jing hon tan ahile, Samantha jong chu akipei lele nan lungdong tah a ahung kisukha tan ahi. Chujou chun Jimmy in jong Samantha tina chu louvin aga janpeh in, aga suhthengpeh in ahi. Hinla hitia abol pettah chun chance aga la gon ahile, Samantha chu alunghang val behseh in, nathilbol chu ngan lang gangchel in kipotdoh in tin asoldoh tan ahi. Chujou chun Samantha jong mirror a chun aga kiven ahile, mirror chu akihot hot jing tan ahi. Chuphat chun ama jong ipi mong mong um ham tin, hiche mirror chu aga ladoh in ahile, hiche mirror kikhaina a kon chun thisan ahung potdoh in ahi. Chuseh seh chu hilouvin banga kon chun thil akhut te chu ahung lengdoh jingin Samantha chu bang sunga chun akailut jing tauvin ahi. Samantha jong kotong khat sunga chun aum kit tan ahi. Hitia lungdong tah a um laitah chun alang alanga banga kon chun cement ahung lengdoh in, cement a chun ahung kihal tan ahile, ama jong tijan a peng jing tan ahi. Ahinla vangphat umtah in tichu amang ana hin ahi. Ahung khahdoh tan ahile, ama jong atija lheh jingin ipi mang mong mong ham tin ama jong kihel jing tan ahi. Tija tah in ahung toiphei in ahile, masanga chun adongmapa chun damba ahin bol in ahile, akin dan dan chu achom mang deh chet in ahi. Adan chu adongmapa chun amanu Samantha chu hetsah louva chu surprise visit ahin bol dan ahi. Hichun agimnei chungchang ho chu adongmapa chu aseipeh tan. Hitichun insung langa ipi ipi um ham tin, in ning in kah chu akhol lhon tan ahi. Mun khat chu agalut lhon tan ahile, bang vong khat aumin, chuchu aga ven ahile, a bathroom toh kitoh chet chu ana hitan ahi. Adan chu hiche pasalpa, chapangpa Jimmy chun akisil pet le guhthim a ana vetvet jing dan ahi. Hiche chu ahet phat chun Samantha jong alunghang behseh in adongmapa toh chun alengtou jing lhonin, Mary koma chun achapa Jimmy phatlou dan ho chu aga report lhon tan ahi. Chuphat chun Mary in jong achapa chu aven, nu hilou pa hilou, hoiya bang mi ham tin pho kitin aphoh tan ahi. Chulhah chun Samantha boyfriend pa jong hiche lai mun hi gangchel in adalhah ngai tai, kei ngei ngei tin lungset a hormone games akichem lhon tai. Ahinla hitia guhthim a abol lhon jouse chu agal a Jimmy in jong ana hekit tan. Chuphat chun Samantha boyfriend pa chu bolchah dingin wanted alhahsah tai. Ajingin Samantha jong avan ho chu akigot tup chet tan, in lang che dingin akisa tan ahi. Ache masangin hiche insahna muna chun hoilai lai hi TNT bomb kikam le pha dem ti ho chu ajihdoh peh tauvin ahi. Hitia busy tah a akiseimo laitah chun Jimmy chu ahung lut kit tan a room sunga chun, janlhah a khatvei a kabol ho chu nei ngaidam in tin ngaidam thumna le lekha khat hi gift in ape tan ahi. Chuphat chun Samantha jong ipi lekha ham tin aga phongdoh in ahile Joseph Malatesta in in asah petna design ajihna jouse chu lekha chu ahitan ahi. Samantha jong in detail ho ahet phat chun insunga chu ipi ipi um ham tin khol be ding ati tan ahi. Chuphat chun a boyfriend pa chu apui phei in in ning in kah chun aga lut lhon tan ahi. Mun khat chu ahung lut lhon tan ahile laitah chun well, goha banga ko thuh tah kilai khat amu lhon tan ahi. Hiche ko sunga chun Samantha chu akikhai lha tan ahi. Adongmapa chu khao atuhsah ahin, hitia khao atuh pettah chun hetphah lou mun khat a konin arrow chu ahung kikap tan ahile, akap kha jeng tan. Adongmapa chu athi long jeng, hiti chun khao chu alha tan ahile, ani lhonin ko sunga alenglut lhon tan ahi. Adongmapa chu athi tan ahi, hinla akoma chun khusan khat ajan, ama jong aga ven ahile, hiche in a taku mi phalou, mi thatna kingoh pa Joseph Malatesta chu ana hitan ahi. News a chu hiche in kisah chun in neipa, in design bolpa Joseph Malatesta jong hi ajao e kiti ahin, hinla chu ana dih tapon ahi. In ngah teni Jimmy le anu Mary hin apa hon athapi jeh ahi, lunghang jeh ahi, songkua ana hen lhon ahi. Samantha chu Jimmy koma chun panpi ngai in apeng tan ahi. Jimmy jong lekha khat ahin lelha in Samantha jong aga sim in ahile, Jimmy kitipa keima hi nei lungset tah a nakihuhdoh lou ding ahitai ti chu akisun chu amu tan ahi. Hiti chun Jimmy chu lungthim thuh tah in akichem in Samantha dan in akisei in, lekha kachai tai tin athotsah in, chule adongmapa toh kijam dan in abol in, hiti chun agari jong chu twi lah chun atol lut tan ahi. Ahinla langkhat langa chun Samantha chu genthei tah in songko sunga chun hiche mithat taku, mi khiu gal, Joseph Malatesta toh chun aumkhom in ahi. Hiche mi phalou, mithat taku chun itile kei jong eithat kha dem tin lungdong tah in tijat tah in ave jeng in ahi. Hitia tijat tah a um laitah chun chunglanga pat chun Jimmy chun thil khat ahin basket a ahin khai lha kit in, chuchu aga ven ahile radio khat alunghel pet angai ding chu ahitan ahi. Chuphat chun Joseph Malatesta chun Samantha koma chun hitia na um laisin Jimmy chun ahuhdoh ponte, ama jealous na dinga ini khatvei beh kichop to lou le aboi tai tin asei in ahi. Samantha vang chu ada cha khe jing in ahi. Hila ada sa sa chun hiche Malatesta chun akai phei in Jimmy lhaset set na ding, ahilou le lung theh theh na ding chun khatvei chu achop tan ahi. Hitia abol phat chun Jimmy chun chunga pat chun basket a thil khat ahin khai le kit tan ahi. Hiche basket sunga chun akichah mat to theina dingin walkie talkie khat jong ajao tan ahi. Hiche Samantha jong walkie talkie chu alan Jimmy toh akihou mat tai. Ahinla hitia abol lai tah chun Mary, Jimmy nu chu ahung lut tan ahi. Jimmy nu chun ahetdoh phat chun alunghang behseh in, ibol lai tah hiche nu hin abol ham tin, hiche Jimmy chu khatvei ason lhu jeng tan ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin hiche thilbol hon chu koima koma seidoh lou dingin akitem kit lhon tan ahi. Hiche jou chun in suse dingin Samantha pa holoi jong chu ahung lut tauvin ahi. Insung chu ahung lut tauvin muntin gamtin a chun bomb TNT chu ahung kam tauve. Samantha jong Jimmy in ahuhdoh theina ding chun policy dimset agongin phone abol tan, walkie talkie chun akihoupi tan ahi. Hinla Jimmy in athusei chu angaipeh tapon, hiti chun nilai kot chu akhah kit tan ahi. Kot ahung kikhah kit phat chun Joseph Malatesta chun Samantha chu anuisat tan, hiche ham na plan, imacha hung boldoh lou numei tin anuisat tan ahi. Hinla tia anuisat phat chun Samantha chu alunghang val behseh in thihhem khat achoi in Joseph Malatesta chu athatdoh tan ahi. Atha jou jou chun hiche cement a chun akihal pei jeng tan ahi. Hiche jousen a chun Mary le achapa Jimmy jong chu polanga din chu akimun ahi. Polanga chun Samantha pa holoi chu in suse dingin ready san aum tauve. Hitia suhkeh aguh lai tah u chun Jimmy chu akigel gel in akitim jou tapon, chuphat chun Samantha chu akouvin alhai jeng tan in building a chu adel tan ahi. Chuphat chun Samantha pa chun ahin hedoh tan, insunga hin Samantha aume ti chu ahedoh tan, adel lut tauve. Insunga khosung chu agalhung tauvin ahi. Chuphat chun Jimmy koma chu hoiya um tam tin adongin ahile Samantha chu Jimmy jong sei ding ahetlou phat chun hiche khosunga chun akichom lut jeng tan ahi. Jimmy chu Samantha koma chun athin, hinla phat chomkhat jouvin Samantha chu hospital a chun apuilut tauvin, ama chu ana na sohchan ahi. Hiti chun hiche in kisah a pat chun, ban neicha hin mi khat le ni, thum le li, nga le gup, sagi, get, ko, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tin ahung thi tou pet tan ahile, in suse ho jong chu agel gel uvin ahile, pamai asauvin. Hiche in chu athi ho geldohna ding kitung den jing tan tin suse louvin akoi tauvin ahi. Hiti chun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello, loite ho, tunia thusim isei nau chu chan chu hin tin, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu kiphong e, aban isei kah diuvin nadamsel tan, mangpha.